pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Oh, sika met ti masalawko ditoy dalan, George. Ruela? Wen, siak daytoy. Ayna wow. Nagkinis metten ti kudilmo ita. Kasta met laeng ti kuna dagiti kalugarantayo. Ay, manayonanto ti karibalko no kasta laeng. Ah? Sika ngay, pagtrabtrabahuam ita? Iti sigud latta, a. Isu met la gayam a dry skin ka latta nga agingga ita. Ania? Dimo koma sakiten iti imbalikasko kenka, George, ha? Ta pudno met, dry ti kudilmo. Nasken ngamin nga agaramatka metten iti lotion. Whitening and moisturizing lotion. Kastoy ngata ti lotion a dakdakamaten ni Ruela itay. Jones, sadino ti ayanmo? Sapsapulennak ni Tatang. Isublik pay laeng ti lotion ni Nanang. Amangan no makadlaw. Ayna wow! Ditoy la gayam silidmi ken ni Nanangmo ti ayanmo, George. Adda laeng birbirokek, Tatang. Ania daydiay? Diyon saludsoden no ania. Oh, adda kadi paaramidyo? Sika pay laeng man ti agbalsig. Nabannogak ngamin. Mabiit laeng ngarud, Tatang, ta agpellesak. Umayak man gumatang, Manang Tina. Ania ti umaymo gatangen, George, adingko? Dua lata sardinas, Manang. Dayta laeng? Wen, Manang. Ayna wow. Umasidegka man kaniak, George? Ne, apay kadi, Manang Tina? Adda man madlawko kenka. Ania dayta a madmadlawmo? Saan metten a dry ti kudilmo? Siempre a, Manang, tapno saan a dillawen ni Ruela no agsabatkami manen ita dalan. Ayna, talaga nga inspired ka, a, adingko. Ay, wen met a, Manang. Nakababain a no ibaga ti crush mo a dry skin ka. Naimbag nga aldawmo, Ruela. Oh? Kasta met kenka, George. Sadino ti naggapuam? Dita tersena ni Manang Tina. Sika ngay, sadino ti papanam? Ah? Iti met laeng ayan ni Manang Tina. Adda la mapanko gatangen. Kua? Apay kadi, George? Awan kadi ti madlawmo? Madlaw? Kas koma iti ania? Adu ti inusarko a lotion. Ngem dina pay la madlaw met. Ay, George! Napaulimekka metten. Kua, awan gayam. Sige, agpatuloyakon, Ruela. Agan-annatka, ha? Oh, adtoy ti tinapay ken kape a gatgatangem, Ruela. Ala, Manang Tina, apay a kasta ti panagisisemmo kaniak? Sayang, saankayo a nagsabat ken ni George. Immay ket ditoy tersenak itay, Ruela, adingko. Ay, kasta kadi? Ay, nasalawko ngarud dita dalan itay, Manang. Ania ngay ti makunam kenkuana, adingko? Ha? Ala, saanka a maawatan, Manang. Awan kadi ti nadlawmo? Kas koma iti ania, Manang? Ayna wow. Dimo nakita ti kudilna, adingko? Saanen a dry skin. Ay, wen nga agpayso! Nag-lotion kano tapno saanmo nga ibaga a dry skin. Crush naka kano ngamin. Ah? Ni Manang Tina met. Uray mano pay a lotion ti usarenna, saan latta nga isu ti type ko, Manang Tina. Ania? Lucio! Umayka man! Napudot manen ti ulom, Sitang baket. Sika kadi ti nangkessay iti lotionko, a? Ay, nawaw. Saan met a. Pagan-anok koma ngay dayta a lotion. Apay ngarud a nagbassit laengen ti kargana? Kaano laeng a ginatangko? Sa pay nakanginngina daytoy a lotion ta imported ket ngarud. Ay, diak ammo. Saanko a pinagan-ano dayta a lotionmo, kunak manen. Kayatmo a sawen, adda al-alia ditoy balay, a? Ni George nga anakta ti pagsaludsodam, baket. Pagan-ano koma met ni George ti lotion ngay? Apay, dimo makita? Saanen a dry skin ti anakta. Nalabit a lotionmo ti inus-usarna. Adda kadi pay lakom a lotion, Tina? Ay, naibusen a, Nana Sitang. Kaano manen a sumangpet ti stockmo ngay? Ay, inton umay a Sabado, Nana. Mangireserbakanto man iti para kaniak. Kellaat met a naibus ti lotion a ginatangko kenka. A? Kasano, ket from head to toe sa met ti panagusar ni George, Nana. Ania? Nakitak ngarud ti kudilna idi naminsan nga immay ditoy tersena, ket, ay, nawaw! Nagkinis metten, Nana! Ania? Nasken a nayonanyo ti orderyo, Nana. Sabali met gayam a ma-inspire ni George. Adu a lotion ti maibusna. Kissayak manen ti lotion ni Nanang. Effective met gayam daytoy lotionna. Maagasanna ti dry skin ko. Kunakon kay. Ha? Tatang? Sika nga agpayso ti mangus-usar iti lotion ni nanangmo. Ammom kadi, kasta unay ti ungetna kaniak itay. Nakiusarak laeng met, Tatang. Dimo ngamin sobraan ti usarem a, tapno saan a maibus a dagus. Mabiit laeng. Ita man pay a nalagipmo ti aglotion. Nasken nga adu ti usarek, Tatang, tapno magustuannak ni Ruela a crush ko. No pudno nga ay-ayatennaka ti maysa a tao, uray ania pay ti langam, maakseptarnaka. Kasta ti pudno a panangipateg, anakko. Ammok a ti dry skin ko ti makagapu no apay a saannak a pagan-ano, Tatang. Amangan met no talaga a saan a kas kenka ti type na, anakko. Ay, unaykan, George, anakko. Sika met gayam ti makius-usar iti lotionko. Wen, Nanang. Saankon nga ilibak. Makius-usarak no kasta nga awankayo. Uray iti garden ti papanak, aglotionak latta. Ay, nawaw. Mayat met gayam ta lotionyo, Nanang. Effective a solusion ti dry skin. Inton maminsan, agpakadaka pay. Wen, Nanang. Dimo pay met kinontrol ti inusarmo a lotion. Ibagayo no sadino ti nanggatanganyo iti dayta a lotion. Ta agorderak man met iti usarek, Nanang. Ni manangmo a Tina, nagpareserbak iti maysa itay. Ninayonanyo koman a tapno makiusarak met. Ania met ti napampanunotmo? Ita man pay a nalagipmo ti aglotion. Wen a, tapno ma-in love met kaniak ti crush ko, Nanang. Nakababain met a ken ni Ruela. Ti ngamin dry skin ko ti madmadlawna. Ania? Adtoy ti usarem, George, anakko. Mano ngay ti bayad daytoy a lotion, Nanang? Uray saanmon a bayadan. Okay laeng kaniak, anakko. Sa pay kunayo nga imported. Eh, sikanto lattan ti agbayad inton agorderta manen. Siguradokayo, Nanang? Wen, okay laeng kaniak, anakko. Ikargam iti siledmo tapno saanmon a pakibibiangan ti lotionko iti siledmi ken ni tatangmo. Ay, nawaw. Agyamanak unay, Nanang. Ay, awan aniamanna, anakko. Basta para kenka. Sadino ti papanam, George? Iti ayan da Rowella, Tatang. Agdatonakon kenkuana. Ania ti kunam? Agdatonakon ken ni Rowella, Tatang. Siempre, naturedakon ta saanakon a dry skin. Sigurado a bumilib daydiay no makitana ti nagbaliwak. No pudno nga ay-ayatennaka, saan koma nga issue no dry skin ka. Basta, kayatko met a bumilib ni Rowella kaniak. Ammom, ni nanangmo idi, oily face met daydiay idi agdatdatona kenkuana. Ngem okay laeng kaniak ta ay-ayatek ket ngarud. Ania ti kunam, Lucio? Ay, kua, baket. Kamali siguro manen ti nagawatam iti imbagak, baket. O, sadino ti papanam, George? Apay a kasta ti kawesmo? Adda la koma pomada, Manang Tina. An-anoem ti pomada, adingko? Usarek a tapno presentableak a mapan iti ayan da Rowella. No kasta, agdatonkan kenkuana. Wen, Manang. Kursonadanaka ngata met laeng. Nakunana ngamin kaniak a saan a kas kenka ti type-na. Kayatko ti makasigurado, Manang. Saantay a maammuan ti husto no saanko nga ipadas ti agarem kenkuana. Sabagay, mabiit laeng ngarud, ta alaek ti pomada a gatgatangem. Kitaenyo man no bagayko met laeng ti kawesko, Tatang. Ay, bagaymo latta, anakko. Panagkunayo, Tatang, palubosannak ngata ni Rowella nga agdaton kenkuana? Apay ketdin a saan? Guapoka met ken saanka a dry skin. Nasayaat met ngarud no kasta, Tatang. Ala, agrubbuatak ngaruden. Ti regalom para ken ni Rowella, dimo liplipatan. Wen, Tatang, addan iti motorko. Ala, agan-annadka ngarud, anakko. Lalaingem ti agpapansin tapno makaasawaka metten. Uy, George, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Sabong para kenka, Rowella. Ay, nawaw. An-anoek koma dayta a sabong? Kayatko koma ti agdaton no okay laeng kenka. Ania? Mabalin kadi? Ladingitek. Ngem saan a mabalin, George. Apay a saan? Saanakon a dry skin, o. Kitam ti kudilko, a. Kua ngamin, George. Wenno, adda kadin immuna? Kinapudnona, inaklonkon ni Pepito a taga-Laud. Ania? Isu a pasensiakan, George. Ngem, isu ngamin ti type-ko. Saan a sika. No ammom laeng, Rowella, gimmatangak pay iti imported a lotion tapno saankan a ma-turn off no makitkitam ti dry skin-ko. George, saan a siak ti babai a para kenka. Isu a, pasensiakan. Kasta ti imbagana kenka, anakko? Wen, Nanang. Saan kano a siak ti type-na. Ay, nawaw. Nagkas-angen ti kasta, George, anakko. Kunak la ketdi no ti dry skin-ko laeng ti makagapu, no apay a saannak a pagan-ano. Ta gayam, addan sabali nga ipitpitik ti pusona. Ngem saan a bale. Maam-ammomto ti babai a naituding a para kenka, anakko. Nakaibusakon iti mano a lotion, Nanang. Uray mano a lotion ti ibusem, no saan a sika ti kayat ni Ruela, awan maaramidam, anakko. Kasaritam man ti anakmo, Lucio lakay. Saan met ngarud a sumungbat no adda ibagbagak. Ay, nawaw. Ay-aywem a. Amangan no kayatna pay ti agmaymaysa tapno makapagpanunot a naimbag. Agbagtitto ketdin no baybay-anta a kasta, lakay. Oho. Overacting-ka man a kunakon, baket. Ay, advance laeng ti panagpampanunotko. Aniaka la ketdin aya? Kasla saanka a concern idiay anakmo. Ammom ngarud. Ala, tapno awanen ti maibagam, kasaritakto inton madamdama. Apay a madamdama pay laeng no mabalin met nga itan? Ala, wen, ay, mapanakon. Dikan agungay. Mano a lotion ti naibusko, Tatang? Tapno laeng masolusionan ti dry skin-ko. Ay, saan siguro a ni Ruela ti babai a naituding para kenka, anakko. Kunak no ti dry skin-ko ti makagapu, no apay a saannak a pampansinen idi. Kasla kunak, no pudno nga ay-ayatennaka ti maysa a tao, saan a parikut dayta dry skin. Duma dayta. Kasanoak payen, Tatang? Adu pay ti babai dita, anakko. Adu a, ngem narigat ti mangsapul iti babai a kas ken ni Ruela. Awan maaramidantayo no sabali ti kayatna. Saan met a mabalin a pilitentayo ti tao. Tatang. Ti kasayaatan nga aramidem, akseptarem, anakko. Akseptarem a sipupuso a saan a sika ti kayat ni Ruela. Iti kasta, maka-move on-ka metten. Tatang. Addanto. Saan pay nga ita, ngem siguradoak nga addanto, George, anakko. Ay, nawaw! No saandaka a kayat, aklonem. Gapu ta ti ayat ket saan a mapilpilit. No di ket agtaud daytoy iti pudpudno a kaunggan ti puso ti maysa a tao. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.